Which one you get? Wa bẹghe, imiẹn na vbe asẹ, imiẹn na vbe avan. Iran na do nọ gie, ọ vbe suẹn nọ vbe igbo. Ọ vbe igbo. Ọ vbe igbo. Ọ vbe igbo mẹ die na. Ọ vbe igbo. Ah, ọ gini wẹ ya? Une ọ vbe igbo wẹ. Wẹ ya ọ gini? Une ọ. Ọ gini wẹ ya? Uwẹ ni ghẹ vbiẹ. Ọ gini wẹ ya? Ide vbe vbiẹ wa fọlọ vbe igbo. Wẹ ya hapụ n'aka o. Ọ vbe igbo. Leave me alone. Uwu ya. Leave me alone. Ina chọmọ ku o. Ẹ wa ni nu vbiẹ. Ina chọmọ ku o. Ina chọmọ ku o. Ni ghẹ vbiẹ wa sọ, ni ghẹ vbiẹ wa sọ. Mu wa kile wia. Uju hu ya rẹ. Alumọlu kusi ku enu. Ọni mẹ. Alumọlu mu ku egi. Ọni mẹ. Eri ka. Eri mẹ ka ina wẹ. Ọkpa na, ọkpa, ọkpa, ọkpa. Take your time o. Ọ khian gha rrọọ. Take your time o. Ma vbe ru ọkpa. Take your time o. Ngenge nu ra o. Ngenge nu ra o. Awẹ ma gba nọ. Umẹmẹ. Igbe ni vbiẹ vbe avan. Ivbiẹ vbe asọn. Ivbiẹ vbe ọta mu ẹ. Ọgbọn mu. Wa. Ọgbọn mu. Dagmọ nọ kugbe. Dagmọ nọ kugbe. Dagmọ nọ kugbe. Ọ wẹ rre zirra mwa baba ne ọ wan na ghe rre wẹ a ya na biẹ ọba. Ọ ma vbe ghi ni ye. Ẹ baba, wa kpẹ. Ee. Abeze. Ee. Yọ baba. Oyọ. Eze ne ọ zẹ uwa biẹ ọba. Edo mi baba. Ee. Kódà. Ẹmwẹ ovbi Igbo ne ọ mu ugha ne ọ rre ne ọ na do ẹki. Ọkọ ghi Osazẹ. Kẹkẹ ghi Osazẹ. A ma ghi guan yọ. Ẹmwẹ na, ọ tobọ ne ghẹ do rhie emwi. Ughẹ, ukpo, akpa na. Ẹghẹ ubi ọyẹnmwẹ, ẹ na ya fẹ dọ. I gha mẹ dọmọdọ. Wa bẹghe, vbene uwa ya ya kpe dididi, vbene uwa na ya kpe wu, ẹko ya gha ne emwi yọ. Ọna vbe bọ zẹ, ne ima na ye tie yọ guan. A deghẹ iran ya hu ekpa iran, vbe iran, wẹ ye ne iran ke ihe ẹzọ rre. Ma họn. I gha tie iran na guan yọ. Wa do, wa kpe yọ. Ẹ i re ne I ya. Iran gha ta deba. Ọ deghẹ vbe ẹdẹ ọre ọ rre ghe ọmọ mwẹ, ọ do gu mwẹ guan. Vbene I ya tiniẹn, vbe ovbi Igbo ya isoso miẹn egbe hẹ. Zẹ vbe ru emwi ne ọ gha rre otọ, na wẹ evba gha do gbe ẹzọ yan. Ẹ, ọ ya mwẹ si ẹgha ro. Ẹ i na miẹn wẹ, I na wa kha ẹmwẹ na, I hin otọ nẹ. Uwu ne iran ta vbe. Iyọmọ. Emwi ne ọ si ẹzọ ni wa vbe ekhọe na hẹn, wa na die ẹzọ, wa rhan ẹmwẹ. Yọ baba. Wa ya, wa wẹ ẹse. Wa wa bẹghe vbene ọ wa sẹ. Vbene ọ ka ni, I wa ru ẹre wẹ ọna nọ, I wẹ ẹre nọ, ọ nọ na gu mwẹ khọn. Make you no talk lie for against me o. Make you no talk lie o. I gha kpolo, ọ wẹ ikpolo ni kpolo. I no dey hear wetin you talk. I no listen to you just now. Ubẹghe. A gha ti tu ukpọn, ọ wu ukpọn ni tan, ọ wẹ eva iye owo ne urho na lala owa ni ẹyọ wẹ ẹ i tan ẹyọ. Sẹ hia vbe iye mwẹ, ma miẹn ọna I gha kpe emwi ne uwa kpe ni, ọ gha di, idi, idi, uwu orhiọn mwẹ vbe owẹ, ẹwẹ mwẹ, ọ na sẹ owo. Udu mwẹ gha gbi, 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 vbene ọ gha kpẹ sẹ ni. Ogiasọn ivbiẹ. Avan ivbiẹ. Ota ivbiẹ. I go tell you wetin she talk. Make you no curse me o. Ẹ u wọ họ fun ba. Ẹ mọ vbe a wọ. Ọ na wẹ a gbe mwẹ, na sẹ wẹ na gbe mwẹ na, na mudia. Ọdọ nọ vbe ni mẹ ye wa. Uhọn nia. Ẹre ma miẹn sẹ ne uwa dọ wa, ẹ na wẹ, ni vbe igu wa ka ne uwa nọ ẹ. Na gu mwẹ nọ ẹ. Oyinbo. See, yeah. You hear wetin I no dey hear wetin you talk. I no hear wetin you talk. Wait na. I go tell you. No be say na quarrel. Listen to me very well o. Wetin he talk say, you no dey let am rest. If he shoot, you go say why he shoot like this. If he put cloth for rope, you go say, ah, e dey disturb you. Dey cover your domot. Ah, every time, if he buy something o, wahala. Sotey the most one wey dey pain am, your music, he say e dey worry am for mind. The music wey you dey play. So if you dey play your music, e good make you dey low am down. Na im dey make am vex. And he say he tell you, you say you wan beat am. Nwaanyị a wụ ajọ mmadụ. Nwaanyị a wụ ajọ mmadụ. Odorosi mema adịghị mma. Odorosi mema adịghị mma. Ọ bụ okorobịa. Ọ bụ okorobịa. Ekwesịrị m ịdị na-akpọrị ndụ. Ọ bụ okorobịa. Ọ bụ okorobịa. Ndị be na-eji ndị be na-adị nụrụ. Si, ọ na-adị be na-adị nụrụ. Have you been the woman? Sit down. All this kologia, kologia. Wetin dey vex me? Take it easy. Be say I be young man. As you see me so, I suppose to dey enjoy my life. Yeah. For our place, na so we dey play music. We dey high am. Na make us dey dance well well. I no know wetin I do this woman. If I dey play music, e go dey waka like this. E go be like say e dey vex for me. Like say na him dey pay my house rent. Ọ na kwere buku ụlọ. Ọ na kwere buku ụlọ. Iwe onye ara. Iwe onye ara. Iwe onye ara. Tota, tota. Baba, sit down. Baba, Baba. Mario. Wẹ vbe yi? A deghẹ ọ kpe vbe ididi, iyu ẹhọ. Vbe ẹmwẹ ọ da ghe vbe ọ kpe, ọ weghe mwẹ wẹ, vbe a ru ugha. Sokpan, emwi ghi oni ta ye na khin. A ghi na miẹn, a ghi na miẹn, ighẹ ọ ghi kpẹ vberriọ do vbe ye. Ẹko bu ẹre yo, wẹ isi ẹkpọtọ. Ma, u gha ye ẹwaẹn khama rẹn, u na fu ẹko rua khama rẹn isi ẹkpọtọ. Ẹ ra mwẹ, ọ ma miẹn wẹ ye vbe obọ. Ma, ọ gha miẹn wẹ o mwẹ. Ọ gha miẹn wẹ, ọ gha miẹn wẹ. Wẹ ghi gbo khama rẹn. Wẹ, ẹ vbe ya ku ye, iya tin ni igbiban. Wẹ, ọ gha ye urhu ọkhọkhọ ya iguẹguan. Ma họn, khama rẹn ne ọ vbe gie irẹn vberriọ. As Baba quarrel with you, na so he still quarrel with Mama Atinye. He say Mama Atinye suppose to dey suffer dey talk to you. Ma họn, ma họn, wa tie kọkọ. Ma họn, oyo, erriọ miẹn, ma họn, wa ghẹ ghi khọn o. Wa ghẹ ghi khọn. Ma họn, wa gha miẹn vberriọ. Wa rere ogun mwẹ gha irẹn. Ọ te a bia bia koko idu asẹ vbe. Ama ne ọ mu ẹzọ khian rre ni ma. Wa ya wẹ emwi ne uwa ru. Dadọghẹ ya wẹ emwi ne ọ ho. E baba kue ru owa. Dọmọ baba, dọmọ lahọ. Ọ gha biẹ, ọ gha biẹ okpia. Ọ biẹ okpia na sọ. Okpia. Dọmọ. Wa ya wẹ si yọ. Vbe ọ rrọọ ghẹ enẹdẹ nọ, wa ghi gha vbe ovbẹ. Wa ya wẹ sẹ uwa, uwa ya ke ima. Ọ gha rre ba ghe bi wu. A ma de ya. Baba. Ẹmwẹ ne ọ biẹ na suẹn. Ọ ye kete. Ọ ma họn gha wa mu ẹjẹ. Wa mu ẹjẹ. Mama ya to wa. Wa ya to mẹ. Wa ya to. Lagho lu wa. Ẹghẹ ne I viọ owẹ da vbe ugbo wa. Emwi ne u miẹn vba, ye gu mwẹ. Ma họn. Mwẹ gọ mwẹ, ghọghọ nuẹn, ghọghọ nuẹn. Iyabo, deghẹ ọ ma. Ọ biẹ sẹ biẹ mu ẹ. Jọnẹ, jọnẹ. Dọmọ, a ya wẹ sẹ egbe o, dọmọ. Ẹ o vẹ. Jọmọ, uwẹ sẹ baba. Uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Lagun mwẹ fọ baba. Iye obọ ni. Dọmọ baba. Ọmọ gun ẹzẹ gẹ ya, gun ẹfiọ na yu owa ni ya. Iya gualọ la ẹgian. Uwẹ yọ ọmọ dọmọ. Yọ baba, uwẹ sẹ o. Dọmọ. Ọ gha rhie ẹdẹgbo ya, ẹdẹgbo na ya ya kẹkẹ sẹ ba ya. Wa vbe rhie igbagia. Ovbi Igbo. Ẹ gbe ru owa. Ẹlẹgogo wẹ na. Eya bẹ nẹ yọyọyọ. Eyan ni kọkọn. Ọkpọ kpia kpa wa mu ẹre ma dọ. Eya bẹlẹ kua nọ. Oh, my son, you should be ready to lay good foundation. Earlier the better. In the nearest future, you will be one of the leaders. So we pray. Amen. Wa na. Wa rhie kọkọ ka fi aro da. Egbe ne ọ vbe mu ẹre na nọ. Ẹ gu mwẹ gbe ọvbokhan na. Ọvbokhan na gu mwẹ gbe ẹ. Ka gu mwẹ gbe ẹ. Ashawo wa do gu mwẹ gbe ẹ. Igbe nu ẹ gu mwẹ gbe ẹ. Ẹ na wẹ yan wa na. Yo. Ashawo khin. Udo tota. Ọgiagia. Ugbia u. Ọgiagia. Ugbia u. Ashawo. Epu. Epu. Abe, abe, ba se ni mu ẹ ba na ugbẹ gba bẹghe. Eyan gẹ hiẹn de do hin. Ari ọgbọdọ. Eku ọgiagia. Baba, vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu, ọgbẹn na tue kuan na. Vbọ sunu, vbọ sunu, Ọnise, Ọnise, vbọ wẹ. Yes. Ọnise, Ọnise, wa miẹn, ẹhẹn, Musa mi are. I gha fi wẹ miẹn o. I gha fi. Uwẹ di mẹ ya, o e mu ẹ. I gha fi wẹ miẹn o. Musa mi are. Oh, my daughter, you should be ready to lay good foundation. Earlier the better. In the nearest future. Princess, what will you tonight? Yes, come here, let me back. What, what? Okay, no, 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 Oya. Come on. Come on. Come on, sir. Come on. Wẹ i kure? Baba. Do khian ma. Come on. Idigho, ẹ i wẹ ghi te vbe ha vbe owa na yi. Ẹkpe nene nọ, baba. Ẹkpe izọn vbe. Ẹkpe izọn mẹ rre do. Ẹkpe nene rre do, baba. Uwẹ ẹkpe izọn ẹ i rre do. Ọ ghi na. Iyẹkẹ ọkpa yan. Kai. Ne ọ ya yan ye ni. Ah, baba. Ọ ya ye na da ya. Yọmọ. Imẹ ya rọ ma rọ fún mi. Mẹ gha ni ko nọ sọ na. Ya ru yo ko. Ẹ da mẹ hu da. De ma na ma ma, mẹ ti ya bọ gi mẹ. Mẹ ke ya fo wa. So, ọ fu egbe nọ mẹ. Mi a ba, ya, ya, ya. Da yi nẹ. Wẹ. I ni igho ma kpọghọ vbe ovẹn. I ni igho ma kpọghọ vbe. Ma miẹn wẹ, u wa sa. Ẹ na rhie ne ọ ya yan wẹ. Ọ ka ye mẹ dọ vbe ni ka miẹn wẹ, ẹ ma ta ẹ. Ma họn. Oyo. Tọmọ. Oyo. Ọ ra guẹ gbe o. Tọmọ. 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 Udẹghẹ, lare wẹ. Lare. Udẹghẹ yan. Ọna na kha. Osa ne ọ gie ediọn na tọ ne ima ka. Igho ni ha ni, ne ọ yan rre vbọ, ọ na gbe. Ọmọ jama ọna, a yin ẹse. Gha wẹ uhunmwu ya wa wo tutu. Wẹ kun wa, wẹ. Abu ọmọ rre vbe ẹse. To become a leader is not very easy. Ikechi! Ikechi! Ikechi, come here! Come here! What is this? What is this? Yo, what is this? Na me shit for you. I dey shit for you. Ogo, go sit down. If you don't talk to the people, I'll beat you. Your brother don't know you. What is this? Ogo, sit down. Go sit down, I'll beat you. Okay, dear. Okay, na wetin be all this one? Okay. Yeah, the fucker. The fucker! I am going to touch you for here. Why you dey beat my sister like this now? Nkechi, okay, you know, share. When you go, you go, you go, you go. Oh, go on, you. Come here. You dey craze. Okay, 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 okay. Baba, see your pikin just dey beat my sister. Just for nothing. Baba, ọtí ọ̀nà ìmọ̀ náà kúkú mọ́lẹ̀ ìkọ̀kọ̀ wẹ́ẹ́ dẹ́ ẹ̀rì rẹ̀. Isi igbo ye. Isi igbo ye kọka ye. Kọka ye isi igbo to. Kọti si ma nọ yan yan. Kọti si ma nọ yan. Yo, wẹ́yì. Wẹ́yì tell your man na. Yo, wẹ́yì. Dọmọ mẹ nian. Daduga nọ rhi zẹ ovbi Ẹdo wẹ igbo. Baba, ọ ghi gbe kpọka ya wẹ, wẹ rhi kpọka wẹ. Daduga nọ rhi zẹ ovbi Ẹdo wẹ igbo. Ọsẹ ovbe. Ma, ẹ mọ hu. Yẹrẹ, iwẹ ni gha ma nuẹn. Ẹ ra mẹ. Vbe ọrọ wa na dẹrẹ dẹrẹ gha dee. Emwa ya vẹ ni mu owa vbe owa re, ọ iran te tota, iran ke ọgba rrie evbare. Owẹ ni, eni ọdọ ni nene gẹgẹ a dee. Rhunmwuda nian, iwẹ ni gha mu uwa, wa ya vẹ. Ọ mwẹ ke ọmwa nian, ne ọ gha rrie owa na vbe uwu, ọ ghi na zẹghẹ. Ọ wẹ ne iran lọghe iran vbe odọ ne ọ ma ghẹ ghe emwa ya ni rre owa vbe na. I ma jọbọ yọrọ, ẹvbo gha kẹ igian, ẹ a ma. Ọvbokhan na ma ọkpa rẹ ba. Yọnọ ẹ. Ẹ, ọjọ. Yọnọ ẹ. Yọnọ ẹ. Ọjọ ọvbe, ọjọ ọvbe, ọ ma ọkpa rẹ ba. Ẹghẹ ne I ya je ye ban, na wẹ ye ne ọ do họ re, mo da ye da, wẹ ne ovbi ẹre do họ vbe ban. N do họ re, I ma miẹn ọẹn, I ma miẹn ọẹn. Ọ gha la bẹ vbe okhian, ọ ghi rre nian. Oh my daughter, you should be ready to lay good foundation. Earlier the better. Baba. Baba, ru owa. A ni ghi wọ hin. Mẹ nọ baba. Ẹ o, mẹ. Ka baba. Oyo. Oyo. Ka baba. Ya ya miẹn owa mwẹ. Ẹ na, iran khian mu owẹ ni ya ko. Ẹ o, mẹ. Oyo. Iran baba. Oyo. Ka baba. Oyo. Ya gidi. Ka baba. Ka, ẹ ko. Ka baba. O, mẹ rre ba. Irẹ ma baba. Ka baba. Ẹ ko, ẹ ko. Ka. Ẹ kpe baba, kpe wẹ na. Baba. Ugu. Deba igho do ya iro rẹ. A wẹ miliki ghe ọgba ruẹ re. Ya dẹ. Ẹ o, kpẹgbe. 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 Koyọ. Ẹ o. Uwa ghẹ gha kpọnmwẹ mwẹ, ya ru emwi ne uwa. Ah, I gha kpọnmwẹ o. To become a leader is not very easy. To become a man is not daily work. Everybody ambition. Stop. Power. Mẹnọ. Oya. Oya. Igho wa ni rhie. Igho wa ni ka wẹ rhie re. Dọmọ. Ebo. Sase mi de. Sase mi de. Ẹ na ba. Baba. Dọmọ. Kpẹgbe. Dọmọ. Iran vbe ọba. Gẹre. Igho ne ọ rre nọ, igho wa. Ika. Ika. 800 naira vbe wa. To become a leader is not very easy. To become a man is not very easy. Baba, ẹkpẹn ne ọ rre mwa, uki eva. Yeah. Ba. Erika, I na wẹ 800 naira rre evba. Wẹ na vbe je yọ rẹ. Wẹ baba, I ka gu ẹre guan ẹdẹrriọ, I na wẹ a da mwẹ obọ ye emwi wẹ. Ọna nian te imẹ ya gualọ ẹmwọmọ rre vbe ẹ, ne irẹn ke ne fian ha vbọ. Ne iran si ẹmwẹ tagbe baba, eke ne imẹ ọmwa mwẹ a na rhie evbare na, mẹ ma ya oko, ina, ina. Emu ka ye. Wẹ wo Sazemide. Ghe baba. Kẹkpọ kpa mẹ ba. Ẹkpọ kpa. Baba gọ. Ye o wẹ. So, ye wẹ re. Ya wẹ wa lọghọ ota na, ini mọ. Baba. Uwẹ lu ye, baba. Uwẹ se. Gbẹgbe, gbẹgbe, gbẹgbe. Gbẹgbe. Baba. Sase, uwẹ, uwẹ, baba. Uwẹ se, baba. Dọmọ, baba. Ẹni sẹ, ẹni sẹ. Ẹni sẹ, uwẹ o, uwẹ. Mo ya ri si. Sazemide rre ma. Emwa ye obọ ne u gha rẹn, a ye rre ẹdẹ na khuẹ. Wẹ sẹ aba. Ẹ na vbe. Ọ vbe ẹmwẹ owa na ye ẹmwẹ otọ rre. Ekevbe do rhie ẹvbo. Ọ gha yi zẹ. Iran na ye obọ ọmọ ya vbe uwa. Ẹ nọ. Wẹ sẹ aba. Miẹn ovwẹ. A vbe te na ta na, ne ọ ma ma, emwa ni bun ma rẹn ọnọna. Wẹ sẹ baba. Ọsẹ, ọsẹ. Wẹ sẹ. Ọsẹ. Wẹ sẹ aba. Dọmọ. Ọma, a ni zẹ gẹ ni gbọdọ gbe iran ni ya wẹ. La gun ẹkpọn vbe baba mẹ. Ẹsẹ ne ọ ye mẹ ra, emwi biẹ ma wẹ mẹ. Wẹ sẹ baba. Ẹ o. Dọmọ, sasẹ gun ẹkpọn vbe baba. Sazemide. Ghe baba. Wa kẹ yi. Khian, khian. Vbe iye rhie, ne a ya izọ hẹ ne ọmọ na rin nene. Uwu rhie ne ọ ka re mẹ. Baba, mẹ igho uwẹ na, uwu rhie ye ẹko. Sasẹ. Ẹ baba. Wẹ ni wo ni mẹ. Ẹkpo wẹ na, igho nuẹn baba. Sasẹ. Ẹ na. Sazemide. Ẹ baba. Igho mẹ. Igho mẹ Sazemide. Igho nuẹn. Igho mẹ Sazemide. Igho mẹ. Igho ya ni mẹ baba yi. Ọre dia wa ghẹghẹ na yo ba gbobọ rhie ye ẹkpo nọ baba. Ii. Baba, gọ ẹkpo ma gọ sọnnọ. Sazemide. Baba. Rhie mi mu, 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 mu. Enu ka wẹ mẹ ka lọ. Rhie mẹ rhie ọgẹdẹ dọrre. Wọ gha gbe mwẹ vbọ ni, ẹ na ya rhie evbare, Osa ni vbe avẹ vbe unu na vbe ya. Na gu mwẹ mu ẹre, a ma dẹ gbe miẹn otọ ẹvbo ni. A dẹ gbe miẹn ọnrẹn. Baba, ẹ kue. Mo dọlọ mama, ladian mwa. Ladian mu mwẹ mua. Wa mwẹ mua. So my son, you should be ready to lay good foundation. Ogbe ma ya vbe dia lu. Dọmọ. Ọ kpo vbe gba nẹ, ọ hia vbe iguẹ. So, emwa na yo viọ ayọn na rre, ke imẹ ke owa ya fẹ ma gba, na gba, emwa na yo viọ, wẹ ne u vbe ya sọ yẹn. Ọmwa vbe imẹ nian. Isẹn yan gie gbalaka wa ye, emwa mẹ ke ya bọ owa mwẹ. So, ẹna ni a vbe guẹ, ni a vbe gie owa, ya vbe gu ọmọ ka mẹ ne ma vbe ya guẹ odọ. Avbe emọ na, eni ma vbe rhie okhuo, ni ma vbe rọnmwẹ ọdọ, iran vbe ya guẹ emwi bian vbe guẹ. Ẹ ma hiẹ ayọn na vbe guẹ, ne ebe yọ na vbe miẹn erhunmwu ima. Ma vbe ya fẹ kevbe a rhie, ma vbe ye, ma vbe na tama wa. Dọmọ. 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 Epa. Baba wẹ owa na, ẹ ke suẹn a practice law. A le evba vbe sẹ evba nian vbe rhie ukpo ba wọn kue sand, ẹ i vbe khin. Ego, ẹvbo, ọ ghi vbe ke ya nẹ, awẹ isan. Baba, ẹ isan ẹ kha. Isan ghi vbe ghi wọ yi. Ẹ isan ẹ kha, baba. Senior Advocate of Nigeria, SAN. Iran rhie ukpo ba wọn kue. Ogiukpo ẹre nọ. I keghi ya rore vessel. Bako ẹ ọ. Wa ya ma mẹ. Wa ya ma mẹ. Wa ghi ru ukpo ukpo. Wa ya ma mẹ. Vbe kevbe ya bẹ ne uwa rẹn vbe ugha mwẹ. Uwa gha ya ru. Isẹ. Isẹ. Ẹmwẹ gha ma ne uwa mwẹ gha ma nu. Isẹ, isẹ. Ẹkpo gha ghi diro ye ẹkpo gha kere. Ẹghẹ si o. Isẹ. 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 Osademide. Isẹ o, fire. Uwẹ ni ya fẹ. I gha ho nẹ. Iran vbe yi ghẹ. Iran vbe yi. Iran vbe yi. Isẹ baba. Kọyọ. Ọyunnuan nọ ghe emwi nẹ. Iran na ru ẹ. A viẹ na gu mwẹ. Awẹ ne ya kuẹ. Yọ la wa. Yọ la wa. Yọ la wa. Ẹko do a muẹ. Gavare na vbo, gavare na vbo na ka o. Imama na o, gavare na o, gavare na o. Imama na o. Wa ye vbe ru. Wa ye vbe na ma jo ade. Gavare na vbo, gavare na vbo na ka o. Imama na o, gavare na vbo, gavare na vbo. Imama na o, wa ye. Baba ko ni kun sin. Yo, wẹ yo, ko ye ba e. Ya wa yi yo, wa ya ko ma fi na. Awẹ emwi ọmọ nẹ nọ wẹ a serious. Ẹghẹ do, ẹghẹ do fi ya ma. Owa na. Vbene imẹ hẹn mwẹ ovbi ẹre ni, àwọn ovbi ọkpa rẹ. Wise yan viẹ wa ye na, wise yan viẹ wa ye na, ọ ma ye ke ta ni. A ni enọ de enọ ya ye. son, you should be ready to lay good foundation. Earlier the better, in the nearest future. Ọbọgha, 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 ọbọgha. Ọbọgha, after everything now. How that way now? Ọbọgha, ọbọgha, ẹ te gbe ba tu nẹ, ra rẹ vbe ima ye. Brother. Afianma rrọọ. Erha ra wu otọ. Erha wu na. Eba ye, eba ni ye khian. Landlord mẹ vbe ghi vbe ẹvbo na. Is that so? Wẹ ghẹ gia afianma fi uwẹ, erha wu otọ nẹ. Na chopping, chopping. Erriọ nọ, my brother. Esiga ẹbu ẹwa. Ọ ye gu mwẹ ọrọ. Me, longest time. Egbe. Ọbọgha bọ. Do you know the problem? Iran wa destroy wẹ erha mwẹ mẹ kere. Ẹmwata. Look at the way where me. Erriọ vbe ya ya ye. You know I left 25 years ago. But tell me when I'm Yeah, my brother. I just came back when I lost my father. Ivare, see the nonsense. My junior brother, no, why be the me, the be the me. Me pa ne. I think the boy is about 20 years old now. Me ghi rre vbe erha mwẹ wu na vbe aro ya kẹ nẹ. Ọ na na ọ ka gbe wẹ. Who is this man? My very self. Wẹ do bu wẹ. Wẹ ghẹ gia afianma fian wẹ. Esiga wẹ wa. Wẹ, my brother. Ghẹ gia afianma fian. Emwi ọkpa ẹ i khian ru ni kọ yọ orhiọn. Ukuegbe. Te ọ khẹke nuẹn wẹ ọmọdiọn ẹ i khin. Ọmọdiọn. Ọ ma sa bu ghogho, ẹ lọdiọn rre. Rhunmwuda ọnii, okpun uwa ne Osa mu do obọ, te u khian kakabọ da yi. Te u khian da yi, ne agbọn mẹ ke na za bulu kele yu aro eva. Owa mwẹ, ọ hẹn jọrọ fa wẹn. You come in today, you get out tomorrow. That's the thing, my brother. I am going to drive you out of this house. Out of this house. Ugbegbe, ghẹ talọ gbe yeye. Ẹvbo na mẹ ye. Okpia ne ọ winna mẹ, ọbo ne ọ winna mẹ, ẹbibi erhan tie ẹre. Rẹn iwinna ni mẹ sẹrriọ, wẹ ọkpọmọ ọkpa mẹ vbe khin vbene uwẹ khin. Emwa ya ni mu kan vbe te ya wu do gua. Wa wa rhie mwẹ yo. I can do that for you. Avbe iran ni ro wu mẹ. Otọ ẹgbo ne imẹ na wan, eh? Igbo wẹ mu ni na hand back. Yọ wa nọ. Check me out. I will bring in a new blood. They increase my house. Igbo la dia. Igbo. Iran wa, come and see. Where the problem? Baba, finish with this boy, eh? Ọ ma rọ nọ, ọ ma rọ nọ. Evbavba ni kha ni na khin. Eni ọrọre ẹbibi erhẹn, ẹbibi erhẹn ka sẹ owa khẹ ne ọ yan gbo. Wẹ wẹẹ zẹ vbene uwẹ ọmọ ọkpa vbe owa, erha imẹ vbe khin. Vbe ẹghẹ evba vbe ọ ghi rra mwẹ, mẹ ma rẹn de ebo rran vbe kha. Irẹn wa mudia mẹ, ne ọ kpe mẹ. Emwa ya ni mu kan vbe te ya wu ye okua. Ẹ na wẹ ne I vbe rhie ẹre a dee ne ọ kun ẹvbo na kun. Ọfọ egbe, ọfọ ya lẹkhuẹ zuzu, a ya lẹkhuẹ ruẹ. Ẹmwata nọ, wẹ uyi, ọ ya mwẹ zẹ ra. I mudia nẹ vbene erha mudia ne ọmọ. Evba vbe sẹ evba, ọ na vbe do tie mwẹ wẹ irẹn vbe mwẹ ọse vberriọ, ọmọ ọkpa ne ọ vbe owa, wẹ ukpokpo mwẹ rrọọ, I vbe do mudia nuẹn, vbene I vbe mudia nuẹn, ọ ya mwẹ gha dee. Ọfumwegbe guẹ rrọọ, agbọn guẹ emwi guẹ. Rhie ọwa na. Baba, ẹmwata nọ vbene ọ ta ẹre. Lahọ, de emwi ne I gha ghi ya ru na ya mu, gha ya wẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ne biẹ ye emwa, ne ọ vbe biẹ ye emwa na, ne biẹ ye iyeke mwẹ. Ẹhẹn. Irẹn ma rẹn ighẹ erha imẹ mwẹ ọmọ ọvbehe, okhuo ọvbehe ọ biẹ ne erha imẹ. Ne imẹ wa ya sẹ owa na ya mu owa na mẹ. In short, avbe iran vbe ọ si ọre disturbing me. Iran wa tie Morocco wẹ emwi ya fẹfẹ, ya, yes. And I'm going to deal with them one by one. Iran unu ka kun imẹ ne, unu le mwẹ ni ga. Ivbi do gbe rọ. Ẹhẹn, then, igbọkpa ọnẹ dia o. Gbẹ, ne iran bọ ka gbe ima ya khama nian wẹ, mẹ vbe ọ si egbe na. Ọ ka gbe na wẹ ma do miẹn vbe ota na. I am going there. Ugbọ. Ighẹ egbe ya, erha imẹ. Ne ọ wu ne imẹ na rhie owa na, te ọ vbe rhie uwu, ọ gha mwẹ te ọ vbe ya fẹ ne imẹ diẹn, iran ma guẹ si niẹn. Epa, la o, wa le mwẹ ne imẹ ga. In my father's house, where were we here? I have been away for the past 25 years. They just scatter this place. I will deal with them one by one. Dọmọ, sir. Yes, sir. Ilekwe, alekwe ruẹ. Ẹ wa ta nọ. Idobo rọ mwẹ. Idobo rọ. Ma miẹn uhunmwu na. I ma khian kpẹ ya wẹ esu. Wa kpẹ wẹ esu. Wọn rẹn nọ mwẹ. Iwe ni wa khama wẹ nian. Ena ya kpẹ wẹ esu. Na khin gbẹrẹ. U do vbe ukhọ ne ọ bẹ gbo. Wọn rẹn nọ mwẹ. Ma vbe do rhie arrie ma yọ vbe uhunmwu. A gha rhie ẹre yọ, ke egbe ruẹ ya, ke iyeke ruẹ ya. Okhian wẹ ya do khian oghaba, oghaba gha zin, ọ mu kuru vẹ. Ọ yan mwẹ ne oyan. Erriọ wa sẹ rhunmwuda, a gha rhie egbe ba ẹre o, rhunmwuda ọ mwẹ ero, ne ọ rhie khian na. Wọn, okuọ mwẹ si yu vbe egbe ruẹ. Erriọ nọ. Kevbe kui, wa tọ. Zẹvbe ne epa na miẹn obọ ya rẹ. U gha wẹ na ru ẹwaẹn, I mu egbe. Ọ, ma yan mi bọ, ẹwẹn ta kẹ ma ya yọ wa ka. Aye. Aye wẹ ne ya fo. I mu egbe. Egbe rọ. Wọn, emwi ya mu dagbẹn. Wọn, erriọ nọ. Ya tie isu, ya rrie isu owa. Wa tọ, ọ fu egbe. A ma gu ẹre gu ẹre yeye. Erriọ ya ye gu ẹre. Wẹ ma vbe ya rrie owa, wẹ na vbe rhie ima owa. Ọ fu egbe o. Ọ fu egbe. Wẹ, mu kan ẹwe na. Mu kan, mu kan. Mu kan. Ẹhẹn. Ukpere kele gbẹ. Uda kpokpo, ẹ ta he. Emwi na gbọnna ne ọ ma egbe. Owa na ne ọ dia yẹn. Emwi na gbọnna ọ fẹ. Anikiyi, yes, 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 yes. Dọmọ, sir. Ẹhẹn, vbọ yẹ? Dọmọ. Dọmọ. Ya, emwi ne a ru na. Emwi ya ye ma. Khian guan, ọkpa ma khin nian. Ma vbe rre ẹfe nian ya khuẹ ma miẹn. But you can see that way I'm very busy now. I don't have time to listen. Ẹ ma ta ni, but ọ kẹkẹ vbe orhiọn mwẹ, mẹ ya guẹ guẹ Osanobua. Okay, wa ta, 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 ta. Yes, ta nian, ta nian. Pari Deuteronomy chapter 5, okay, from verse 6 kpa. Yes. Ọ wẹ, I am the Lord thy God, which brought thee out of the land of Egypt, from the house of bondage. Ọ wẹ, thou shalt have none other gods before me. Ọ wẹ, thou shalt not make thee any graven image or likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the waters beneath the earth. Ọ wẹ, thou shalt not bow down thyself unto them nor serve them. For I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and the fourth generation of them that hate me. Epa, wẹ ghe na rhọkpa ma khẹke. Wẹ vbe a mu ugbo ne ẹbọ. Ma khẹke, a họn vbe wa mose sẹ ne ọ ya mu ugbo ne ẹbọ. Osanobua ọ khẹke na ga. Epa, wẹ na. You said what? I wẹ ikue na khin. Ẹbọ ne imẹ ru. Wẹ ghe ikue na khin. Are you mad? I'm not mad. I'm telling you the truth. How can I be mad? In my father's house, ẹbọ ne imẹ ru. A whole gentleman like this, you are telling me I'm mad. I'm telling you. Lọ sẹ. A ma insult wẹ, a ma insult wẹ. You are joking. You are joking. This be this one now. Uye ni ana boy. A ke suẹn sun na gha zọ ẹ. Ne a na kha wẹrẹ ne idobo ẹre. Ẹbọ ne ọ gualọ esagiẹn ọmwa na agbọn, wa mu emwi la gbe nẹ, ẹ miẹn. Rhunmwuda ọnii, okpia na ne ọ mu idobo rre na, a ya ẹghẹ ne esu. I think so. A ya ẹghẹ ne esu. A ya ẹghẹ ne esu. A ya ẹghẹ ne esu. Okay, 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 okay. Wa fẹ rae na, wa fẹ rae. Wa vbe nuẹn ra. Wait. Wa vbe nuẹn ra. Put me down. Agbokpa na. Wa vbe nuẹn ra. One. Yes. Wa dẹ yọ. Pastor. Now, madam, it's one boy. Ku mẹ ma o. Now, wa dẹ yọ nian. Ọtẹn mwẹ ghi ye koko mọ. Nọ si mẹ. Wẹ ọ kẹ wu. Oh boy. 5,000. Uwu rhie ne u lele. Jesus Christ. Tobọ a la rẹ. Madam. Listen, listen. U wẹ mẹ ne su wẹ, ne su wẹ, ne su wẹ. No weapon formed against me shall prosper. Wait, there's no problem. I don't have 5,000 naira in my pocket now. Okay. All the men can go. There's no wahala. U lele. Pastor, I dey. I don't, yeah, you buy for the woman, I'm not. La rẹ nian. Ọmọ wẹ iran lẹjọ, wẹ sẹ, ọ wẹ iran lẹjọ. Iran lele uwa, iran lele uwa, iran lele uwa. Ẹ worry. Baba, baba, baba. Ẹ worry. Ẹ worry. Oya, Amukpegbe, lele. Lele. Idobo nọ, ne sunu idobo ima gbe yọ. Idobo ti yọ, idobo rere, esu nọ ka lele. Idobo ti yọ, idobo rere, esu nọ ka lele. Idobo ti yọ, idobo rere, esu nọ ka lele. Idobo ti yọ, idobo rere, esu nọ ka lele. Day by day you dey increase your rent. Day by day you dey increase your rent. See your Yeah, yeah. But the way they are, I don't understand. I think the best thing. Pardon. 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 Fazende. Sir. Amagana la de. Mẹ ma gbe baba. Ọ̀dà, ọ̀dà, wẹ gbogbo. Ah? Yeah, this is very difficult. How many times I warned you? Where you put am? Where? Are you mad? Eh? Yeah, move. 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 Yes, sir. Saka wẹ gbugbe. So, if I pray for you, if I pray for you, ili ọmọ sunu mọ wa na kẹgbẹ de ba khian sunu mọ wa na ni a wa. Ẹ na a kí mọ ẹ. Ọdún ẹ̀ náà jọ. Ló yẹ wa. Ẹ ká wọn náà dá mẹ́. A ku vbe obọ hu. Ẹ nọ sunu owa na, ẹ na, ẹ na. A ku, ẹ na wa da. Ẹ na sunu owa na, ẹ na, ẹ na sunu owa na. Awa gua, awa gua, awa gua. Wẹ, wẹ, wẹ. Ẹ na gua. Awa gua. Ẹ ta nọ, ẹ ta nọ. Awa gua. This bastard of a thing. Awa gua. Give me. Awa gua. Awa gua, awa gua. Iyo ha. I know. I know. Ah. Awa gua. This bastard of a thing. Awa gua. Ah. Awa gua. Mẹ ma vbe miẹn. Ah, he said you. Uki ehan, ọ wẹ ne I ya ha igho da o. Igho da o. Uki ne imẹ ma he lo. Imẹ vbe miẹn egbe ọghẹdẹ ne ọ vbe ya danmwẹ sẹ, ọ vbe do mọmọ mwẹ igho, I gha si ẹre, irẹn ma ghi vbe mọmọ. Ne imẹ ta na is that mẹ hia ya gualọ owa. Ẹghẹ diọn ma ye nian na, ọmọ hia te nẹ. Wẹ jọ i ra gbọ. Ẹ na kere owa ugu. Ọghẹ ọlughe. Mẹ ya gualọ owa. Mẹ ni mi gbọ. Mẹ awọ na wẹ na. Baba bẹ gẹ gbọ. Ọbẹ ya tẹ ya. Ba ma ya fẹ. Ama ẹ mi gbọ. Uki ehan. Nọ wa ya fian ba igho, wa wẹ ni igho ni ya. Ini igho. Ẹgbẹ, ẹgbẹ Jesu. Ẹ di ha. 1,500. 1,500. Ẹ ti na. Wẹ nọ ghi wa una ni. Ẹ wa ghe ni ko ba ya ya sa. A wa ga wa. A wa ri sa re. Bẹni gha ghi ya sẹ. Okay. Okay, no. Ẹ mẹ go. Ẹ ya wa iro no na ghe. Okue agua. Atota. Agua mẹ. Wẹ wa wa mẹ gba wẹ ọgba ni, ọgba ni, ẹ ni ẹ mu iye aba, wẹ iran ghi balọ. Ọ wẹ iran ghi, iran ma ebe na sọ gba ẹ. Ọ wa gha bia wa, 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 wa. A gha jẹ ìbéèrè. Uga ghe mu. Uga ọna ghe ti ọmọ. Ọna ghe mẹ ni nọ ye, ni nọ ye wẹ. A ghe mẹ ka di. Du wẹ stop na. 800 naira, ẹ i ra ne dọnmwa, but I na gbọn. Igba ehan, ọ i wa fian yan vbe. Ini igho tama mwẹ na, ọ wẹ 5,000. 5,000. Unu ẹmwẹ di mẹ a ti dẹ. Ọ ma rhie wa uwu, ọ rhie ẹzọ ẹ. Ẹ wa bọ. Ọ kẹ na, ma ẹ o, deghẹ dọnmwa, deghẹ odẹ vbe imi. Mẹ gha, because emwi na, I'm the king of Glado. No, you know wetin dey happen? Listen, wetin dey happen? That pikin, that is what they call that senior pikin wey I know. But the landlord pikin, my own store. I don't know my store. 800 naira now I dey pay. Before you wan die. This boy na don increase am six times. Say me I dey come pay 5,000. Wetin dey vex me? If dem inherit house, na craze. Iye na ewu, iye na ewu table. Iye na ewu table. You no dey hear. The matter don tire me. If you be first son, no only one be first son for other place. I know for that. Then you see first son for other place. Ẹ yọ bọlu. You no dey take it out. Chukwu for the You no dey take it out. Internal passport, you no see if they come from outside. He go carry one cigar for hand. He go carry one for hand. He go do. I go. What they call that? That one they carry carbon. Hey, wait, they push am dey go. That one go push am enter. Good level. I just tire. Because na here, now I dey oh, for this house, go be my house. I never see this kind thing. Wait, wait, I dey see. I go comot for this house. I go comot. Me, I go comot. Me, I no know wetin. Ghẹ le khuo ọbo, ghẹ le khuo ẹn. Ọ rhie ẹgbẹlẹ zẹ uyinmwẹ ugbẹbi ye okhuo. No way. Wẹ ma sẹ nọ. No way for you and your brother. Ghẹ le khuo ọbo, ghẹ le khuo ẹn. No way for you and your brother. Ọna Osa rhie ulo na. Iye mwẹ gu mwẹ guan. Wẹ, iye uwa, ọ ma ghi rẹn biẹ ba mwẹ. You ain't get iye mwẹ out of this house. Look, otọ na mu ne uwa, you say. Na that for Wa ya kue. Wa da ye mi wẹ ru. Wa da ye mi wẹ ru. My brother, look, wọ, Jesu ma ọ tue wa, kini wa ya rrie obo. As for this house, in my father's house, you cannot stay here. Mo rhie ẹkhuku. When I finish with you, you will never forget me. Ọ wu wẹ rọrọ. Erha mwẹ wa tama mwẹ sẹrriọ wẹ, iye uwẹ, ọ zẹghe irẹn tọ sẹrriọ, wẹ ọ wa gba oghiẹn. And I vbe ya rre, very close to me, very kind to me, very loyal. So because of that, I will leave you. Ọna ne u mudia na ma wan sẹ nọ ye owa ọdọ. A i mwẹ ọkpa na tohan ẹn na lele ẹre, ọ mudia ukhin, ukpo ne Osanobua rhie lu ẹre sẹ. Zẹ vbe landlord, lu ukpo ni sẹ, Osa ọ ya ẹre wuẹ, ọ gha re boat nọ, ọ gha sẹ obọ a. Ọ mudia ukhin. Now that you are a landlord, ukpo ni ọ khẹke ne uwa lu ẹre. Avbe nene u gha ya ne gbodogbodo vbe uwẹ na, eya kọkọ gbe. U gie ye vbe ba ye, a ne ọ ma gie dia, ọ rẹn emwi ọ ladian. Erha imẹ ru vbe owa imẹ o. Wẹ wẹ ko vbene u ya rre, we are so close. I gha te emwi ọkpa ma wẹ ne ọ zagha vbe owa. Vbene adagbọn wẹ na de mudia, mẹ wa tama uwẹ na. Ekhu wẹ vbe ma gbe. Ivbi erha mwẹ rhọkpa ne ọ gie danmwẹ danmwẹ rrọọ, ne I mu ka mwẹ vbe ya wulo kua. You see, you have to use this house. Wẹ vbe rọ kẹkẹ. This is my father's house. I'm only a cuckoo. There is no two ways about it. Ọmwa ne ọ họn ne irẹn gu mwẹ si irẹn, uwu dodo khian gbe. Ẹyin ọna mọ mẹ. La yẹghẹ mẹ. Yẹghẹ mẹ. Ọ wẹ ne u rhie ẹghẹ ne irẹn. I said, leave my house. Bastard. Move. You see my brother? You see this house? Look at. Okay. Well, my brother. Ekhu wẹ vbe ma gbe. Ekhu wẹ ne vbe rhie otọ ne iran wẹ, iran vbe mwẹ otọ vbe gọ ne iran ya mu khian. A rhie emwi ọkpa ne iran. Wẹ ọkpa yan emwi ya, kọntọ ya, sick ne ọ rhia khin. You take everything, man. Bros, leta ni u ya bẹrẹ. Na wẹ ne lawyer gbẹn. Na gha na vbe haya nu, na mu uhunmwu dan ni. Wẹ mẹ ye ya viọ. I was waiting for you now. U ma sọn. U ma sọn. Mẹ wẹ ya gba ne owa. Waiting for me to do what? I gie odẹ ma wẹ nẹ wẹ, ghe emwi ne ọ khẹke nua o, ghe emwi ne ọ khẹke nua o. Ẹnu vbe Juliet ya mudia khẹ mwẹ. I thought by now those people would have quitted the house. Wẹ kẹ, I don't know. This is this town. Ẹ ma rre wa. Wo wi mẹ. Oge nọ, u gha viọ ẹre na, u ma gua yi, a kọ viẹ wẹ ladian. Ẹn? Kpe ọtẹn, ẹ wọ ke na tuma. Yes, sir. Ne I tua ba, dọtẹ ne okpare ni, I mudia kpẹkẹ. Yo. Ẹ wa rre mudia. My own brother. Uyi. How? All the time. Okay, go on. If I like your type of girl, okay. What? Today? Yes. You need to have, first of all, I want to warn. This is my father's house. So, yeah. So, money everything. And yeah, the credit I did, you are who I have to pay. So, if I make a man where, na go, man, you know, but I don't, this thing, I don't want to follow that. Mother tongue. Talk this thing I go hear, abeg, I want to hear. Listen. Don't worry, I'll tell you. Go tell you. Na landlord here. Sorry, sir. Na landlord. Good morning. My madam. Good morning. And I hope no problem. Ma hiẹn te wa rre mudia vberriọ, mẹ da ke winna. No time ya, we time ya. Ye time ni ma kpa. A vbe vbiẹ yan ya. So that's the thing. And, you know, you are really, you know, cooperate. But you don't get where you are not ready to cooperate with me. But I go and buy it. It's my father's house. Money I go. So, you need to buy where they be later. See that idiot Omare nian. I am going to eject him away from this house. Look at the, What? No, British store, no. You don't waste time. Increment of rent. Don't waste time. Room, 1,500. Store, 5,000. 6 months ahead. Nonsense. Epa, what? Who do you think you are dealing with? Look at this unfortunate landlord. You think, do you know anything about law? You think you can just call up? Shut up! You lay about. Miscreant. Who are you? Birds of the same feather. You think, who are you? Who are you? Who are you? Who are you? Just for no reason. Erha ka aro wa na ma, wẹ te rre. Uwẹ unu tọ. Wa u. You can't do nothing. I gha si obọ ye uwa o. Ya si obọ ye uwa eva. Anyway, I am going to arrest you. Wait for me. I'm going to treat you like a rotten meat not to be treated. Lay about. Agie na mu yi. Even the envelope. When you mean a problem? Agie na mu. Take it. Take it. Take it. Wẹ mẹ oya wẹ, lawyer sir. Ẹ nu sẹ na. Yes, I am. And I'm proud of it. One man make me Nigeria now. You think you miscreant can come and talk to me anyhow? Over the letter no ma. Unfortunate landlord. Wẹ mẹ lẹ si vbene ya bo wa la. Ọwa mẹ Jimmy. Even besides, ọwa na ma wa te gbe igho vberriọ. Anyway, I know what to do. Excuse me. Wow. Wow, mi rọ pa o. But I'm going to speak with you. If you don't know the law, I will teach you. I will teach you. I will tell you that I am a professional lawyer. I am a professional lawyer. If you don't know the law, I am going to treat you like a rotten meat, not to be treated. Wait for me. Ohan ma mu rhirhi ma muẹn, ne ọ yan owa, ne ọ yan owa, wa tota, wa tota rororo. Ọ wẹ ne ọ yan yẹn. Ọni ọkpa rọ ni bu, ọni ebe ne uwa. Ọ wẹ ne uwa kpa, eredio ọ gha okuo rre, eredio ọ gha okuo. Yọ. Well, it's not negotiable. Listen. It's not negotiable. It's not negotiable. I've said. It's not negotiable. I've been respecting you. Rhunmwuda wẹ, ẹre nọ na tell nonsense man. Listen, lawyer. This is my father's house. Inu lawyer mu kan mẹ, ẹvbo na ẹ te ya guọghọ a. It's my senior brother. I don't want that nonsense from you. Please. See, emi ọni ta wa pa, eh? Madam, wẹ wẹ, I ya rre kẹrẹ ra dee. Iwa, ọ wu wẹ wo, eh? Iwa respect wẹ sa. Ira wa ka bọ, ma gbe. Wa ka bọ tẹ wẹ ma. But Egbe ma gbe. Okay, you can see where you are. Where Ekito Igbo na, ẹbọ ẹbí ẹ. I've been keeping him quiet. I ma guan. Wẹ wẹ yere awa ki ta wo wa ra. Oga, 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 abeg, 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 abeg. Ètò ọ̀rọ̀ wa rí ẹgẹ́ ní ẹyá ní àwa yá. It's not negotiable. Lórí ẹ ní àtàwọn ọlọ́pàá. Epa, please. Ọwọ́ na ma ya. Ọwọ́ ni wàá kíá. Ọ̀nà wa, agbẹ́nu náà wà mọ́ rẹ̀. Ọgá máa bá ní àwọn ṣe wá. Ọ̀nà wa, ọ̀nà wa. Èmi lè yá sáwọ̀ wà rẹ̀. Èmi yà wọ́wọ́ rẹ̀. Nọ ma jẹ bíà, ọbẹ̀ ní ọ̀nà kíá. Yes, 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 what can I do for you? Yes, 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 what can I do for you? Well, there's a room there. But in short, I'm hot now. Because a tenant, I'm going to wipe the whole of the out of this house. Yes, outright. Egbe, vbene wa ghe ọmọ na na, du kọkara. A ha rriọ na vbọ. Ifuan wọ ye ọbọ mwẹ. Iran vbe nene iyeke ne uwẹ viọ owa ni a rhie ivbi igbo vbe esi khuoro. Edu avbe unu ne ya kpa vbe esi kan khuọ ruẹ. Ọna, a rriọ na vbọ. Well, before I tell you what, Well, I'm a student, when I finish university, because na so, I post the essay. So, when I go out, you know, because I do know, there's one thing that I will let you know. You know, but for people, I say where I'm bad. Well, the room is 1,500 naira, and you pay 1 year. And apart from that, you won't be able to at all. Yeah. And ọsẹ okhuo ne u khian vbe aro ọkọ wọn sẹ okpia. Ọsẹ okhuo ne u khian vbe aro ni okpia vbe lele iran la emwa na. And by 7 o'clock, we are inside. Yes. So that's it. They will pay 1 year. Wa ma kpekpe, uje to emwa, uje to emwa, 1,500. Uje to emwa. Are you coming to pay? I'll pay, I'll pay, no problem. When are you coming? Tomorrow. When? Okay, around 8 o'clock. Good. Mo ma re wa. O ma khama ẹghẹ 1 year sa, 1 year. Ọ wa gba. Nonsense. How come? A nonsense, I'm going to deal with, I mean, that I will throw you. Sọni ẹni mẹ. Ma ẹmwẹ na le, ma ẹmwẹ na bi iran re. Why we get here? Fantastic. She's not bad at all. Wa ma miẹn mẹ, wẹ guan, mẹ na vbe a deba rẹn. Rhunmwuda ma vbe, ọ wa ye gbọzi. Ọnii, wa vbe yọ ni wa vbe a rre, wẹ ko a rre nọ re. Wẹ ma trust mẹ. Wẹ wi vbe gue wa ni. Ọ wa ni gha ye otọ ẹgbo, my brother. Do you know one funny thing in Igbo wa o? Iran, ọga iran wa kpa rrie ugbo, they will bring in another man. Ne ye owẹ gbo nu. Ọga iran wa ku ugbo dee, ọ na ghe owẹ ro wa wẹ. Ọdọ signal. Yes. Iwa, my brother, they are too terrible. Ah, we ma yi sorry. Yeah, no. Wa bọ na. Vbene ọnii wa ye. In fact, ọ ye vbene ọ rhie mẹ khọ vbe ya ru wẹ. Damn it! My brother. Ọnii a guẹ ya ru. Yes. Egbe vberriọ vberriọ, a khian viọ ye owa. Vbene ni je a wẹ te ma kpe ya sa. Ha? Wẹ wa yọ ni a winna, wẹ wa yọ ni a winna ọghẹdẹ. Ọ wẹ iran rre evba fo ovbi ẹ. 1,500, that is 1,500, 1,000, that is 12,000. Then the other one, 100, 6,000, that's 18,000. 18. Good. Ọ khẹke mẹ vbe a rre emwa. Yes, sir. Ode that, you know, talking, ya mọ gigbe. Yes. Wẹ na ya, wẹ na wa. Ọ wa rre, igho mẹ nọ ya kpa ba gbogbo rẹ. Aṣọ ya ya le nọ. Ọ ye wẹ ya gbọ wẹ yọ. Wẹ ye yọ pa. You trust my brother. Wẹ gbe. Vbene imẹ wa miẹn emwi na sẹ, kevbe uwẹ wa vbe ye. I dey your side, you. I dey your side. Epa, dọmọ. Dọmọ, sir. Dọmọ, dọmọ. Epa, ọ sọnọ rre ba evba, bẹghe wẹ na mu ẹre. La, ọ te o ni, o ni sọ. So, dọmọ. Wa khian fi ẹvbo. Epa, avbe ẹvbo do mẹ ye. Imẹ khian vbe avbe ukpọn, avbe ibata ni khian do a yi ma. Ah, wẹ de unu wẹ yọ. Italy mẹ kere nọ. A ke uwa ni gbe yo do wẹ mu. I ghi kue do a gba ashawo rre nẹ, a do rhie ne uwa owa, uwa wa rhie owa. Ah, ino wan, epa, ma miẹn, emwi ni ya ne uwẹ wa, oghe. Ma miẹn emwa ni ma ye ẹvbo ni emwi ne ọ sunu vbọ. Esu emwa vberriọ, imẹ ho na te a gba gele na ya ye osisi a gbele iran. Rhunmwuda iran ho ne iran mu eni Ẹdo rhia kẹkan. Ma ni rhie Ẹdo 13 good years, ẹ i mẹ gbe ẹvbo ni na. The president of Edo Cultural Association, Friuli Venezia Giulia, Udine branch. Mẹ vbe ma kugbe vberriọ ne ma ya si otu ni koko, ma ku ikuarre vbe ma ebo. Ne iran miẹn na rẹn wẹ ma vbe mwẹ culture vbe ẹvbo ima. Ne ima ya ku ẹre ne iran wa vbe mwẹ interest. Ne iran vbe miẹn wẹ iran vbe do vbe ghe Ẹdo mwa na. Iran vbe rre, Alauda ọmọ na, ẹ i vbe nọ ọmọ ne ọ ba nẹ. Ọba atọ kpẹ. Isẹ. That is what we are saying. Ẹdo, Ẹdo, uyi nọ rre Ẹdo, ọkpọlọ ọsẹ nọ rre ẹbọ vbe ya fẹ. Ẹ na vbe ta nọ. Ọba yan tọ ya sẹ ẹvbo ebo. Rhunmwuda ọnii, ukpọn eva ra emwi ọkan ekhue, ọ ma khẹke na rhie ẹre ne ivbi Ẹdo. Ra ne ivbi Ẹdo vbe ke isi rhie ẹre gie ima. Ọnii ma guan kan ne orhiọn ima ma na sẹ otọ vbe edian nian. A wẹ eso mu osisi, a wẹ eso mu itaba. Ẹdo, uyi ni tẹlẹtẹlẹ wa ọba atọ kpẹre. Isẹ nọ wa. Uyi ni gu ima dee tẹlẹtẹlẹ. Enọ ma, ma miẹn, I ka vbe ta ban na wẹ, avbe emwa vberriọ na. Ena si ẹre, iran te rhie ẹghẹ nẹ, umiẹn ne ọ si ye na gbọn vbe Ẹdo. But ẹtin ẹsọe. Isẹ. Vbene uwẹ miẹn ọnrẹn na nẹ, 13 good years, ẹ mẹ gbe evba. 13 years? Yes, a ho mwẹ sẹ emwi ya ne ọ sunu evba. Ikhuo ima ni bun, e gọọmenti vbe rhie ebe nian, ni gun ọ winna lele cooperative. Mẹ nian, I winna, e bigila mẹ ru. Ẹ nọ wa. Ọ ghi mẹ nọ koro dọ nian. My daughter told me wẹ such a thing is sunu. Ẹmwẹ ne wa tama wẹ nọ wa. Ẹmwẹ ne wa tama wẹ ni, ọ wa ẹmwata nọ rọ. Ọ wa ẹmwata nọ rọ. La, my brother, man. I will give you the store. Wẹ sẹ. ẹse ne ọ wan. Mu yi ru, wa mu yi rhie ẹdẹ, rhie ẹdẹ, rhie ẹdẹ, I will give you the store. Ọgha o. Ẹ, ba, ẹ, afianma rẹ. Pay 1 year. Afianma rẹ, afianma rẹ ọnii nọ wan. Enu wẹ rhirhi wẹ, a ghi ka nọ yọ. Wa vbe ghe ẹdẹ ọkpa, ma vbe rhie odọ vbe otu ba. Ah, wẹ gha rre, wẹ a vbe rẹn wẹ otu na ni mẹ guan kan na. Ẹfe Edo Cultural Association, Friuli Venezia Giulia, Udine. Wa vbe miẹn wẹ otu ni ru ẹmwẹ Ẹdo sayọ, ẹyan vbe khin. A na miẹn wẹ ikuarre ne ima ku ni, ima vbe mu lele different community. Ebo gha ghe, iran ẹmwẹ Ẹdo na ya ye iran, wẹ yi, because ebo iran ru ẹmwẹ culture. Iran vbe a rrie Ẹdo, iran vbe do a vbe ghẹ wẹ ẹmwata ne uhunmwu ẹmwẹ, ẹ i emwi ne ima vbe wa ru ma iran ni ghẹ, ẹ i nọ. Wẹ vbe do miẹn odẹ rrọọ, mẹ vbe mwẹ ọmọ vbe odọ, ma ni bun vbe a vbe biẹlẹ vbe odọ. Ivbi ima ni ma biẹlẹ vbe odọ, ne iran ghẹ lẹ isi gbe. That's okay, that's okay. Wẹ ya ke sọ ni o ghẹ. See me oh, see wahala oh. Look me oh, look wahala oh, again. See me oh, see wahala oh. Wa ghe egbe ke ya, ghe ya fẹfẹ, isọkọ isẹ ni khuku ghe ya. Oga landlord, which kind wicked man this one? You wan kill my person? You know say you don first kill one the other day. Ẹ gẹ wọlé kí n sọ. Ọ na wo wo lọ. Ọ na wo wo lọ. Get your car, get away from here. Which kind nonsense be this one now? Your papa no do this kind thing o. No dey do nonsense. Your papa no do this kind thing o. Wey go dey craze? Go, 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 cut me again. You no cut me again. I don pay your house rent. Ọ na wo wo lọ. Ọ na wo wo lọ. Your papa no do this kind thing to us. Which kind nonsense be this one? I saw what? Why keep my girl? Oga landlord, my baby finish. Oga landlord, Oga landlord, you wan take am o? This is Oga landlord. Are you mad? Oga landlord. Are you mad? Oswego, Oswego. Are you mad? Oswego, Oswego. See, see, see. Oswego, Oga landlord. See, come, see. I no dey tell anything. I no dey pay for this house. I no dey pay for this house. Chineke kpọkọ agọgu, ne ọ yan ra. Okay. Nonsense. Ọna ne ba ku lọ. Ọna ne ba ku lọ. Ijọ kan pọ. Me nonsense. Ijọ kan pọ pọ. Me nonsense. Come, come, come see. Come see shit. Make shit dey, make shit dey. Go use your money do am. I dey pay you for house. I go tear your head. Are you mad? Are you mad? Are you mad? You are nonsense. Idiot. I will deal with you. I beat you now. Sorry, sir. Sorry, sir. You are the dog. Look, take care for this house o. Take care for this house. I'm telling you, I'll kill you for this house. I'm not a veto. Get up. Come on. Come on. Come on. Yes, sorry. Look, sorry, sorry. No, man, you. Never. Onyara. Idiot. Try me again. Sorry, sir. Madam, yeah, orí gbọ́dọ̀. You go take care for this house o. Oh my God. Avbe tenant wẹ na, iran kue obọ ẹmwẹ ne ọ khẹke. Ebe iran ya ta ẹdẹ ọdiẹ. U gha nẹ. U gha rria nẹ. A lawyer na no go run fuck up. No, that lawyer. Me. It's a bullshit. Me. Uwẹ si. My father's house. Erriọ wa wẹ ya sẹ. You know, I don't give me a chance. You are under arrest. I said you are under arrest. You think you can just walk into my father's house and arrest me? I will not follow the officer. Arrest him. He's a stubborn man. Respect yourself. As an officer. Arrest him. Get up, get up, get up. I'm not going anywhere. Officer. Just respect yourself. I'm not going anywhere. Officer, I got to respect him. In my father's house, get up and respect yourself. Take him away from here. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. I will hold you too. I will hold you too. Come here. We are going to treat both of you like rotten meat, not to be treated. Yes. You are keeping an officer. I'm not going anywhere. You are keeping an officer. I'm not going anywhere. Take your seat, get away from here. Wait, wait. You know, Excuse me. In my father's house. In my father's house. Look, take him away. You're going wild. Useless man. Take him away. Take him. He is Okay. You are supporting. Follow him to anywhere. Follow him to anywhere. Follow him. I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. Don't worry. You are going, you are not coming back. You know it's a landlord. Landlord. You know it's a landlord. A uniform officer. Come here. You are not going. You are not going. I will go and reinforce. You are not going. No, you are not going. You go. Hey, you go. You go. You are not going anywhere. Useless landlord. Useless man. Useless man. Why are you very stubborn? You should keep quiet. You should keep quiet. All right, don't worry. Treat him like a rotten pig. He deserves it. Come with me. You are a citizen. Yes, you put your Yes, you put your Epa, wa bọ khian. Lawyer. Dọmọ. Ṣé wẹ ma rre do miẹn? Wa wo ya ne landlord ra ya ne ọ na fi ima gu ẹre rhie ba igho, u gha 1,000 per store, 5,000. Ọmwa ma na dẹ gi ma yi. Ma da wa wo ya nọ ya nọ, u la ọmwẹ. U ya bọ, wa wu si ẹ a rhie ẹrẹzọ nia. Ma na khian rhie oya na. Ọ ji ma de. Ọrhuẹ kẹkan, ẹ, wu tẹtẹ. La ọmwẹ, la ọmwẹ. Ọ na ji ma rre. Ẹ bọ kẹ kọ a. Wẹ kiẹn ba, Emwi kẹkan, emwi kẹkan. Ọ na ji ma rre. Unu ni ọ wa ye. La. Ma miẹn. Ẹ na ye yẹn na. Uda, ọ da ni, na mi na ru ye ra ni, nẹ, uda, e jọ ma ma ru ma khọ. Epa, epa, ọ ma deserve respect right now. Esagiẹn ne ọ flow vbe evene ediọn mwa ni. Ẹ ọ flow vbọ. Ẹ ọ, ẹ ọ, ẹ ọ. Iran ziọn obọ ye ua o. Ibi mẹ that lay about ni. Ẹ ọ. Ne ọ ye vbe kua gha ni. Ọdọ kpa khian ye bala. Mudia, wa ẹmwẹ nọ. Ọni ọ rhunmwuda nọ wa. Yọ vba ye yọ. Rhunmwuda, a wọ na o. Ye, wẹ vbe rriọ, a wọ na. Wẹ vbe rriọ, ẹ vbe miẹn ne ọ vbe ya rrie vbọ. Yọ si ẹmwẹ. Ọ si emwa ne ọ ghi emwa ne ọ si ababọ mwa. U bẹghe. Ah, Osa na ye si ẹbọ lua mu. Isẹ. Na ye, na ye, na ye, ọ ma ye si ẹbọ lua. Isẹ rhunmwuda erha. Arre. Biko, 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 give me any better. Ovbi Igbo, I no leave am o. Me, I go pack o, before I go gym. No pack. If you don go come, you go get sense. You go get sense. Na do ya yi ma gbe mẹ. Uki ẹ a wa rhie yan igho owa. E toilet, e toilet. Igho. Ugbe so mi a wa rre ke wa rre e files mwẹ, office mwẹ na, e rug ya, ẹ ọ gbia. Ọ rhie yan igho owa. Ne I na ta wẹ emwi material rhie emwi ya ghan. Ẹghẹ ne a ya bọ owa na, ẹghẹ ne igho ya khian cement. Ne I ya rhie owa uwu. Unfortunate landlord. Ne ọ ma vbe na ya gbolu hẹ. Iran ziọn obọ ye ua o. Ya ziọn obọ ye ua o. E landlord ni kẹ, iran ya mwẹ wan. Ọ ghi ma rhie ẹghẹ ne ovbi ẹre ne na winna, ọ ye vbene ima rre. Ima ye, ima o. Ima o. Ne u la o. Ovbi Igbo, bye bye. Bros, la, etaya ni la, u filẹ lobọ dọ kua nẹ mẹ hiẹ edian lakọ. Ẹhẹn. Deke uwu na, ne uwu na gi vbe ọba yẹn, abi ẹ? Ẹhẹn. Okay, wa khẹ wẹ yan? Okay. That is the way he did it, he don't follow. La, bros, la, gu ẹwẹ sẹ la, o. Iran wa mu owa erha mwẹ rhie a ke rre. Guẹzẹ, guẹzẹ. Wẹ na, iran na ye uhunmwu khian. Ukpẹgbe. A ma ye mu egbe. Ẹ na ẹkọtu. Igbin, wẹ ma dọ wa, ẹ dọ wa. A ti iran rhie hia guẹzẹ. Ugbele ka. Iran wa rhie hia guẹzẹ, guẹzẹ. Ye a wa dọlọ ye ukpa. Eya vbe wọ mwẹ. Ẹbibiẹ nẹ, ima ya mu ẹvbo uwa abi irẹn bu ima dee. Ima bu ẹre owa. Mr. Landlord. Mr. Landlord. I dey your side, yo. I dey your side. See me, oh, see wahala, oh, eh. Look me, oh, look wahala, oh. See me, oh. Ẹhẹn, I ma gha gan wo. Vbe a wẹ ọvbokhan mwẹ ẹzọ ni ya rrie court. Ọ rrie court. Ẹ ma ka gu wẹ guan, ẹdẹ vbe u ya rinmwian lawyer. Ah, eva sẹ mwẹ lawyer. Ikpakpa erhan, ẹ ya ya gu iran fẹ. Ẹ lawyer do diguẹ emwi mẹ, ya vbe họn. Vbe ọ gu ikpakpa erhan, ikpakpa erhan a do na. Uwẹ ya rinmwian lawyer, mẹ nọ gu ẹ guan na, uwẹ wẹ ọmọmọ mẹ nian. Ọ ma kua werriẹ mẹ, emwi tama ruẹ, I gha die egbe nuẹn. Sokpan u ye rre. Erha mwẹ ne ọ rhie owa na vbe ukhu. Te erha vbe rhie vbe ukhu. Ugbo ne erha ọmwa gbe kẹ nọ. A ma he gbe iran ba iran die. Ọmọ ne ọ wẹ ne irẹn gbe imẹ ba ẹre, ukpe egbe erha mwẹ he mwẹ, ukpe egbe odo, ukpe egbe akua. Ọ ma, epa ẹ worry, epa ẹ worry. Akpọkọ wẹ. Epa, let me tell you one thing, let me tell you, epa, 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 sokpan ẹghi ọmọ nọ wẹ, wẹ, mọ mi kpo. Epa, wẹ a rrie owa. Ọ ma. Ta, wẹ jọ kpa, okay, kpa. Ọ ma. Amẹ stores ni, ya ke court ni na mu case na ni. I khian wẹ ego dia dia. I need money, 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 money. I wa rre, I wa rre kpegbe, wẹ ẹ ju du kpe wẹ. Wẹ gha lele irẹn vbe a rrie court. Yeah. Ẹ ba wẹ ma rẹn. Ọna ududugbe, ayaku. Ẹyẹ do kaba, wa zẹ baba. Vbe wẹ ye na? Ọ ma, I gha ziẹn egbe nuẹn. Epa, ẹ worry. Vbene u rhie ẹmwẹ ni gu ẹre guan na. Ẹ worry, pa. Ẹ worry. Ọ yọn nẹ. Ẹ worry. Ọ yọn. Ẹ worry, sir. Ni gha ya mudia kẹrẹ fo, ọ i rọ kẹrẹ agbọn ẹ. Ana ghe. Why did you message me? Ni yu wẹ si mi. Ọ guan vbene na ban wẹ a diguẹ emwi lawyer. Ena etele ọgha. Eghian ni wa ru wẹ egbe na wa khin na. Wẹ rẹn sunu a? Emwi ghi dia, egedege ẹvbo na, ọ gberra 20. Vbene u ta na. Oh my God, very easy. Te iyobọ ọkpa ni ẹ mu obọ miẹn unu. Bọyẹ, bọyẹ. Ọghe ne u ya diguẹ emwi lawyer. Wẹ mi ọ rhie igho ni. Emwi ni ma winna yan. Kẹkẹrẹ. Kẹbo, kẹbo, ododun, odo, kẹbo, kẹbo. Odo, wa sẹ wẹ. Ọsumẹ, ọsumẹ, tuatọ tuakpẹ. Ena gbona ma wẹ. Ọba wẹ gha ku hu nẹ, e tenant ne ọ rre owa ni. Wa ẹdẹ na du, ebi ẹdẹ na vbe kọtu, ọ gha diguẹ odẹ ruẹ, ọ gha fu egbe. U gha rhie egbe rrie owa. Vbene I ta rriọ ye, vbene I ta rriọ ye. Ẹghẹ re, emwi ne ọ wẹ lọghe, lawyer ne ọ wẹ, ọ gie na ba vbe ẹzọ owa wa na, ovbe ma rhie gie na khin. Yọ lọghọ ma gue. Egui ne ọ vbe rre, ọ khian ya gbe ẹzọ. Vbene I ta rriọ khian ye. Mẹ ne bi biẹ erhọn ta vberriọ. Uhun. Tọsẹ. Nọ ma, nọ ma, a gha ta yọ wẹ. Uhun. Obọ wa kuku ne khian. Obọ wa kuku ne lawyer ni, ne ọ wẹ lawyer. Ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. Egui ne ọ vbe ro, egui a khian ya gbe ẹzọ. Ọna ya gba ọghe egbe mwẹ. Uhun. Ọ gha vbe sẹ nuẹn. Ẹ vbe ya fan okhuo ke so dẹ rẹ, a rhie ẹre diua. Erriọ wa nọ. Agbọn guẹ, ẹi ni guẹ, agbọn erha miẹn vbe mu na, akpakpa tọ asẹ ya mu, ne ya fẹ ne u dobọ wẹ na kan tọ gha dede odẹ nu. Miẹn, u hẹ vbe odọ. Erriọ nọ, eba khian sẹ ni mu na. La miẹn uwẹ tọ. Wẹ ka wo nẹ. Ẹ ta ahobare, ahobare nọ. Ahobare nọ, baba. Ẹ sẹ ni mẹ wo. Yọnọ, wọ́n wọ́n rà dá. Agbọn gbuẹ, ma ta ẹre ọye, obọ wẹ akoko ne khian wẹ ya fẹ, owa wẹ ni, a te la osu la ọ. Uhunmwu na, ọ vbe wa ta sẹ. Vbene a ta ẹre ọye. Ẹ lọ ya ni miẹn obọ ya, miẹn obọ ya. Agua. Kọtu ẹdẹrriọ. I wa, ẹ la ra. Tua tọ tua kpẹ. Ne ọ va mwẹ ne ọ kẹkẹ ọ gha khian, ne ọ va mwẹ ne ọ kẹkẹ ọ nọ ku khian. Ẹ ta ẹre ọye. Agbọn gbuẹ ni gbuẹ. Agbọn gbuẹ ni gbuẹ. Ọgbọ wẹ ni wọ gbuẹ. Ọwọ kukun ni a ya fẹ. Agbọn gbuẹ ni gbuẹ. Ọgbọ wẹ kukun ni ya wẹ ya o. Wa dia yin owa erha ni. Ọgbọ wẹ na ẹ ni wọ fua. Erriọ na wa. Ukpo egbe, Osẹ Jihova khian ẹbọ ga. Ẹbọ iga. Iyokun na, wa wẹ ne u to ghe odaro court na, wẹ ne ogun na ne ọ gbuẹ. Ogun na, ẹmwẹ ne I khian ta na, I wẹ ne I to ghe yọ odaro court na, ọ rre obuẹ. Ukpegbe. Uyi ne u rae ne ọ mu wẹ gha die iko na, ọre na khin. Okaro vbọ, a wu ye ẹtin vbe iwegbe, gbe isa iyunnu ọghe ọmwa ne ọ rre ẹtin uwa ruẹ, ne ọ na ha asan yọ. Ogieva, wẹ ọmwa na ghi vbe nọ ruẹ vbe ọzẹ ne u na gbe isa iyunnu ni, u na gha rhunmwuda. Ne ogieha, vbe ọ ghi nọ ruẹ ọzẹ ne u na rhunmwuda, u na suẹn na ye. U rhie abe ra, u ma rhie abe? Ma rhie abe. Ah! Uwa mu ẹbọ adu ekọ. Ẹbọ ni khin. Gbegbe. Ladian mwẹ evba nii rre. I ma gu iran eva ne ọ mu ẹbo, I lele ruẹ gha die court na guan. Uyi, ẹbibiẹrẹ, de ne ọ wu uwa vbe ẹmwẹ na? Ọmọ, ẹzọ na ọghomwẹ, ugbegbe, idunmwu ọkpa ẹre ima ye, ọ kevbe a ogie ma mwẹ. Vbene imẹ rhie owa erha mwẹ vbe ukhu, erha irẹn vbe rhie owa erha vbe ukhu. Gbẹmwẹ egbe vbene a ghi sunu, ẹre I na suẹn a die court na. Ẹbibiẹrẹ, de ne ọ wu ẹmwẹ mwẹ na? Ẹmwata nọ wẹ vbe ọse ma gba khin, a wa gha gba ro, iwe gha viẹ, ọ ya mwẹ ye owa erha mwẹ ye okhuo iye mwẹ ka ro, ne I na lele gha die hẹ. Court na. Ẹbo ne a wa mu uwa miẹn nọ, wa eva, wa rhie ẹre ladian ni bẹghe. Uyi, ka. Ya gba ọghe egbe. Ẹbibiẹn nẹ, uwẹ vbe vbo? Wa tie. Baba, ọbo, ẹ i zẹ, ọ bi kpa kperra. Ne I ya gba ọghe egbe mwẹ, ẹ i nọ. I ma rre ne I do rria, udomwirri ne olakpa fi mwẹ ladian, ẹ i ya rre uwu emwa. Ẹdo wẹ egbe ne ọ mwẹ mwẹ. Iko na, ọre odinmwẹ nẹ, uwa eva na viọ ẹbo gha die iko na, do ya sẹ obọ ẹgogo ghe iyeke, wa eva gha rrie eghan, wa gha do eghan ukpo eveva. Ẹbo na ne uwa ya si iwẹn egbe na, wa gha ya iwẹn na da egbe uwa vbe odọ nii. Rhunmwuda, uhi ne uwa ra na, ebo tie contempt of court. Ọna imina ne imina na suẹn, ye vbe ẹghẹ fi otọ. Osanobua, a khian kherhe na khian wọ, ne ọ yan ẹzọ ma he ye na, mẹ ne ọ kọ ọmwa rre. Police, iran yẹn evba rre. Eghi kpe eva, emọ ọmwa mwẹ rre owa. Kpe eva, Bebe. La document. Ẹzọ wẹ na, ima khian mu ẹzọ. Ma mu ẹre gha rrie 5th of July. Rhunmwuda iwinna ne ima re iwinna fo. Katekate ne ọ kan ohu eva ne u viọ gha die court na, mu ẹbo lele ruẹ gha dee. Sokpan, ya remind ruẹ a rrie prison custody. I wa te a die iko na. A deghẹ u mwẹ etẹn a ọse, ne I lele ruẹ gha dee, iran sẹtin ya bele ruẹ. Constable, ghẹ ye evba nii. A wẹ ne ọ rinmwian, a wẹ ne ọ rinmwian. Ne zọfo, ukpe gbọmọ. Ivie lawyer. I'm going to jail him. Ẹ tọ wẹ stop. Ọna ma nian. Now I dey talk. Ọdọ ivie na. You no wan hear word. You no wan hear word. You dey increase your rent. Day by day, you dey increase your rent. See your yard, no water. See your yard, so, so dirty. No good toilet, no good bathroom. Your roof dey leak water inside my room. Your roof dey leak water inside my room. Collect money, na you sabi o. Collect money, na you sabi o. Mr. Landlord. Mr. Landlord. Where you dey when I dey find you? Huh? Where your name? Uwa ne gba fa kọma ọkpa so. Ẹ jẹ ma uwa ne gba fa. When you hear this one talk, na God go punish you. You hear? Na your papa get this house? Where are you now? Eh, wetin dey worry you now? The thing wey I dey call you for. How many of una come dey that room now? Inu wa ghi ru baba that room. How many of una dey? Which kind of question be that this early morning? Ogun dey kill you. How many of una dey that room? How many? How many una be? We be five, sir. Hey, five for one room. Emeka, why no room gani? Ẹrọ a si ọkọtọ. The time when my papa die, I don work for una place o. I spend 25 good years for that side when I take work. Now when my papa die, so now I come back home. I come meet you now, only you dey that room, only you one. Eh? You never reach 1 year when my papa die, I don turn to five. Emeka, take time for my body o. I no dey find trouble, you know. You know say I no dey find trouble. As e come be so now, I don go buy register for una. No be you only one o, all of una wey dey this house. As you and your brother una be five so, na one person go dey shit for one day. And that one day na only in the morning. If you wan shit for afternoon, no way for you. In the evening, no way, na only one a day, once a day. As you be their senior so when you bring them, if you shit on Monday, na on Friday you go shit again. Eh? Una go dey follow am one by one. When you shit on Monday, one go shit on Tuesday, the other one go shit on Wednesday. Na so una go take dey do am until e go reach your turn again on Friday. And apart from that, if you shit in the morning, you go sign say you don shit. I go see am for register. Oga. Yes, what I tell you so. I no dey find any trouble o. Make you take time for my body o. Which kind wicked landlord be this one? Which kind landlord be this one? Comot to go to toilet, na bad thing again. Na bad thing again to comot to go to toilet. If toilet full, no be another one dem go cut? Eh? Because I dey help my junior one stay here. Which kind, only, ulo kelo ge koko bibi. Ulo ge koko bibi. Na, ọ mẹ wẹ dika uta mbo. Chineke nna. When the papa dey alive, e no be like this. Very nice man, he take good hand take hold us. This one just come, begin dey do wicked, wicked. Chineke nna ga-akpọkwa gị ọkụ. I go sign, na register, I dey go sign na bank. No be bank dey sign, dey register for the place to pay money. Ndị obodo a, Wahala o, eh. Look at me o, look wahala o, again. See me o, see wahala o. Zinc dey there o, nobody dey talk o. Cement dey there o, nobody dey talk o. Wood dey there o, nobody dey talk o. Nail dey there o, nobody dey talk o. But if I increase my rent o, na so dem go dey hala o. This no dey hard o, I found no dey peace o. If e no dey hard o, why you no build your own o? If you no fit stay, abeg you pack and go, pack and go, pack and go. Eh? Day by day you dey increase your rent. Day by day you dey increase your rent. See your yard, no water. See your yard, so so dirty. No good toilet, no good bathroom. Your roof dey leak water inside my room. Your roof dey leak water inside my room. Collect money, na you sabi o. Collect money, na you sabi o. Mr. Landlord. Okina. Mẹ. I ghẹ miẹn mwẹ ore. Mẹ kisi. Ọ gun ẹre ye evba kẹkan. Ẹ, wa rọ wọ mu na. Iya! I ma khama unu mwẹ bolo dẹrọ. Dunu na bolo, dunu na bolo, unu na, unu na bolo na. Unu na bolo na, ki ọ ye ki ẹ na. Unu na bolo. Gha wa, gha gbo wẹ. Gha gbo wẹ. Ovbi school, ovbi school nọ, ovbi school nọ. U mu ye school, u rrie o. U rrie o. Vbene a khin na? Ọ wa wa gba rrie, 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 rrie evbare ba. Ọ wa wa gba rrie evbare. Ma, khian zẹ kpọnkpọn. Wa wọ rria. Ọ ma wẹ kia nẹ, ne kia gbe uẹ. Ne u lọ rhie ikpadi rhie vbe agbọn. Wa zẹdẹ wan. Ghe I tama wẹ nẹ. Uwẹ ne ọ wẹ egbe a die owa na. Erriọ egbe ba ruẹ ra? Ọnise, Ọnise, ẹgbẹe mwẹ tie nuẹn wẹ egbe. Tama. Ladian, a gu rhie evbare, gu rhie evbare. Dẹrẹ ne a gu rhie evbare. Uyọ, mọ kpa rhie. See me o, see wahala o, eh. Look me o, look wahala o, again. See me o, see wahala o. Zinc dey there o, nobody dey talk o. Cement dey there o, nobody dey talk o. Wood dey there o, nobody dey talk o. Nail dey there o, nobody dey talk o. But this my rent o. Lare, I ma ka tama wẹ ne u ba ẹre. Ha? Wọ ghi na? Vbene a yan ẹwu, ọ na ẹwu wẹ. Mọ kpa vbe ẹgbẹ ẹwu na. Du wọ kpa yan ẹgbẹ ẹwu na. Ọmọ wa ese kele ghi. Ọmọ, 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 ya ka mẹ wọ be wa o. Ni ka fa wọ be wa o. Ẹni ma. Ni mẹ ka fa wọ be wa o. Bẹbẹ nu tama, ni tama wọ be wa o. Bọ u yo bọ nu. Yo bọ yo gbere. Wẹ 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 wẹ. Ẹ kì í fẹ́ mu wẹ. Ọ fẹ́ wẹ wẹ. Ọ fẹ́ wẹ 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 fún mi. What is your problem? Asuma, are you sick in the head? Look at this bumful. The mukuku of a woman, you stepping on me? You're not afraid. Me, listen to me and listen really good. He is my husband. I have come to stay. Udara oye boro yẹ. Nothing, nothing out of this house. Tu wa ke ka gbe mi kwa. You. Ó wẹ ke ka me fa se bo. This house. Ni me, ni le la. Oh, shit. You. Look at him. I said you are a nincompoop. A bumful. And what of you? You come. Me? You are stepping on me. Stepping my own thing. What of you? You come, you come. Madam. What of you? You come. What of you? You want to fight? What of you? You want to fight? You come. I will deal with you, madam. Look, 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 look. You come. You come, you come. You come. I'm going to call my students. You come, you come. Deal with you. Because you only have power in this your husband's domain. As far as I'm What of you? As far as I'm concerned, what of you? As far as I'm concerned, And anywhere, anywhere in this town, anywhere in this town, if you try it again, you come. Try it again next time. Tell you, I will tell you. I am not. What of you? You, you understand me? How come you come to me like that? He's my husband. He's my wife. If you take If I will beat you. Where? That I will beat you. Huh? I will beat you, madam. You come. Uwẹ, I ma fọwọ́ la wẹ gbe. I ma fọwọ́ la wẹ gbe. You come, you come, you come, you come, you come. You come. What of you? What of you? What of you? What of you? You come. Don't touch me. Don't touch him. You come. Come, come, come. Oh, boy, man. Leave my husband for me. You come. I'm going to marry you. You come. If there's a you come. Nonsense thing, you come. You come. Where is sorry? You come. You come. Nobody dey talk o. Who do dey there o? Nobody dey talk. Iye sẹ vbe tua, ẹwinna tua je na, ẹwinna tua je na je. Vbọ vbe sunu vbọ? Wẹ ma ne ọ sunu owa na na. Efẹn ne youth corper ne ọ da do mu owa mwa na. Wa kpa rrie ẹki nẹ. Iran vbe fa fẹko wa la owa, iran wa khulo. Ah? Ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, wa wa kpa nẹ. Ẹ na wẹ I tama ruẹ, ne u ye egbe sẹ rhunmwuda emwi ne ọ rre ọmwa obọ, a sinmwi. Ọ khian miẹn vbe ọdọ. Ọnii ọ si ẹre ne ọ na kha wẹ, baba na, e youth corper. Vbene ọ rhie yan, igho wa sẹ vbe obọ tenant. Nene youth corper ne ọ vbe dala owa na na. Wẹ ba igho, Ọ wẹ o, ọ da la owa. Ọ ma. Ma miẹn ena ya fẹfẹ, ọ vbe rre ne usun. Ne ọ na khu uwẹ wẹ ne u lele ọtuẹn vbe ẹdẹrriọ. Ọ rẹn gu gha mu irẹn vbe ro. Ero na na do vẹ, ọ sẹ ne ọ na khu ẹ lele ọtuẹn. U mwẹ ne u rrie. U mwẹ ne u rrie. Vbene erha uwa biẹn, erriọ vbe biẹ uwa. Tuan, u ma mwẹ ọdọ nẹ, ukpa, iran ghi rhie owa na vbe ukhu o. Mẹ gha mudia yọ nii. Wẹ gbe okhuo, I gha mu iran. Odẹ iran u ma gu iran suẹn. Yi, wẹ a wa kpa nẹ kherhe, iran rhie ẹghẹ kherhe yọ. Iran vbe wa la owa. I wu nẹ. Wẹ a khian mu iran na, wẹ a wa kpa. Wẹ gie vbe kpẹ gudẹ gbe vbe a dee. Ẹ na, wẹ a mu iran. Ughẹ nene yu kọpa. Iwi wọ ra mwẹ nẹ, na gha owa. Ako, ọ ma, wẹ ghẹ fian fian ma. Mẹ vbe kha ivbi emwi rhọkpa, mẹ gha mu iran tobọ mwẹ. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Wẹ ne iran do. If you no dey hard o, why you no build your own o? If you no fit stay, abeg you pack and go. Pack and go, pack and go. Ẹ pè wẹ mẹ rrie evbare. Ya kodo ye mwẹ kpa ya sẹ odẹ ọtẹn mwẹ nọ. Ya kodo ọtẹn mwẹ nọ ọkpa. Uwẹ ọ kha wẹ ovbi ẹre khian wẹ marriage. Ya sẹ odẹ ovbi ẹre. Mẹ ma miẹn eke na ya mwa mwẹ emwi ya ye otọ. Vbene I miẹn ota nẹ wẹ ya dee. Ota khian nọ na. I mẹ rrie evbare. Wa rrie evbare, ya rre le evbare. Emwi wa rre wa te sẹ nẹ, inu amwẹ ma ya gbe mwẹ vbe na. Ya rre ọtẹn sẹrẹ na ni ọtẹn mwẹ ya gbe mu ya. Ọ ma, wẹ I ma do. Iyo. Iya rrie igie do. Ọhọn, gbogbo ẹni sẹ ọjọ. Ẹ ọ ni mẹ gualọ. I dey your side, you. I dey your side. I ma mu uwa. Ẹ yu kọpa. I ma mu uwa. Vbene wẹ gu gha nọ so ebe. Ughere ye na. I gha ra ughere. Uga, uga, uga. Mẹ fi wẹ. Mẹ fi wẹ. Ma ka wa lo ga ibo. Uwẹ. Ma ka wa lo. If you no dey hard o, why you no build your own? If you no fit stay, abeg you pack and go. Pack and go. Pack and go. Day by day you dey increase your rent. Day by day you dey increase your rent. See your yard, no water. See your yard, so so dirty. No go toilet, no go bathroom. Your room dey leak, water inside my room. Your room dey leak, water inside my room. Ovbi Igbo, wetin you dey do? My brother dey shit. Ẹhẹn, wetin you dey do? You wan break the toilet? I wan shit too. Now na daylight. Wetin I tell una before? I never tell una brother say make una dey shit once in a day. Make una wait for me. Dey shit, shit. Brother, abeg, abeg o. Abeg o. Make una shit, shit. So na the man wey get brain just knock human people inside toilet like this? Eh? You don tell wetin dem since? All right. Aye, mi ko na we do na. Awo ko nda ya la, o to mo wa. Okay. Ọmọ na gbọn wa, ọmọ na wa kue, ọmọ na wa kue wa lati. Ẹ wẹ ghẹ gbẹ na, ghẹ gbẹ o. Ọdafẹn mwẹ gbe isan yọ. Ukpukpa wẹ ne iran nẹ vbe ẹdẹ. Toilet na, ọ na khian ọghe iran ghẹ gbẹ. Wa vbe wẹ ọ na gbe ovbi iye mwẹ. Ọdafẹn wa rhan o. Ọ wa kue ọmwa o, ọ wa kue iwe toilet. Uwẹ a vbe ya guan. Uwa ya ya ya. Ukpẹ, u mwẹ eke ne u rrie. U mwẹ ne u rrie, u rre ọ rrie. U rre ọ rrie, u mudia ke ọdafẹn mwẹ. Wẹ gberra tẹn mwẹ. Aghata. Kpaware. Ọghọta. Wẹ gberra. Ọghọta. Ọni sẹ o. U khian ogie ọba zẹ mu ẹyi wẹ na. Ọni sẹ kun mwẹ kpa. U wa khian ogie ọba zẹ mu ẹyi wẹ. Iyobọ ru. Iyobọ ru. Wẹ kpa tẹn mwẹ. Wẹ kpa. Iyobọ nọ khian. Iwe focus ni ai. Iwe kẹnu rrie. Iwe kẹnu rrie. Ada wẹ kpa. Wa wa wa. Iwe kẹnu rrie. Ida kue o. U gbe. Ọni sẹ ovbi mwẹ. Ọni sẹ. Ọni sẹ la. Iwe kẹnu rrie. Ọdafẹn mwẹ ọdọ vbe wẹ na. Ọdafẹn mwẹ ọdọ vbe wẹ na. Wa wa iyobọ wa la o vbe na. Iyobọ nọ, iyobọ nọ fọ. Wẹ kpa. Uwẹ. Uwẹ. Wẹ kpa. Uwẹ. Wa rre emwa. Emwa ne ọ khian wa ye. Ọdafẹn mwẹ khian wa ye. Day by day you dey increase your rent. Day by day you dey increase your rent. See your yard, no water. Iko na, rẹn nẹ, vbe ẹzọ ne ọ gbe wẹ ẹzọ ho, u na mu ima ye ẹko gha rẹn, rhunmwuda ọnii, Uhi ne ọ khẹke ruẹ, u ma khian rhie ọre. Vbe I te rhie uhi ni ma ruẹ, I ho ne I tama ruẹ wẹẹ, wa na rre usun ne ọ rhie ukhu ne ọ zagadabu ne ọ ma khẹke. Uwa na rrie owa ne uwa re vbe ukhu kpokpo ivbi agbọn hia fẹẹrẹ. Ẹhanmwa ne ọ rẹn vbe akhuẹ a biẹ ẹ rrọọ. U na wa rhie yan igho owa, igba Jesu gie ukpeva, agbọn na na miẹn ẹ rre agbọn na, ẹ kẹ emwi dee. Erha uwẹ ne ọ họn efe ni, ọ wu, igiẹn ma gu esoso. Wẹ ne ọ wọn ne ọ rhie ukhu, uwa kpan uhunmwu yọ. Rhunmwuda ọnii nian, ma fian fi eghan ukpe eha, 3 years, uhi eha ne a tie mu ruẹ na, uwa gu ẹre ukpọkpọkpa yọ. Ukpe eha ni, iwinna ne ọ sẹ iwinna, iwinna ne ọ wegbe, a vbe a mu ruẹn vbe ugha sa. Ọna, orhiọn ne ma bu. Ah, police! Rhie yẹn evba rẹ. Mr. Landlord. Mr. Landlord. Mama, we feel useless man. Nonsense. Gọsi ọni, ọni a ka mu yọ. I ma mu ye ghan nẹ nian. Ọ ma mu ye fiẹn o. Lay about nonsense. Wa miẹn emwi ne I yẹn ọse. Ọ ke ye okpia na. Ẹ o, vbene a rinmwian okpia na sẹ, ne ọ ya rinmwian lawyer wẹ ẹ o. Ghẹ nian, ẹ gha yi, abọ la wẹ gbe. Ọyẹn wa ka rhie ma, ugbegbe ọ na nọ te. Ọ na nọ te. Ẹ, dọgede, dọgede, woke, dọgede, woke. Ọ na nọ, ọyẹn wa ka rhie ma. Ẹgbẹ. Ọ ka wunu. Ọmọ ni vbọ gbe, ne ọ miẹn vbọ, ọ miẹn. Ẹ ghi kpe ọghe rre. Vbene ibu ọkhan na de sẹ, ya rinmwian lawyer, ya rinmwian lawyer, ne uwẹ miẹn na miẹn te na, wẹ irẹn họn. Ọ, bakana, wẹ na ya si ọghe igho owa nia vbe gha. A te ni wẹ na ọghe iran. dey your side. Mr. Landlord, oh, oh, oh. Which one you dey? Which one you dey? Which one you dey? Which one you dey? See me oh, see wahala oh, eh. Look me oh, look wahala oh again. See me oh, see wahala oh. Zinc dey there oh, nobody dey talk oh. Cement dey there oh, nobody dey talk oh. Wood dey there oh, nobody dey talk oh. Nail dey there oh, nobody dey talk oh. But if I increase my rent oh, na so dem go dey hala oh. Peace no dey hard oh, why fowl no dey piss oh? If e no dey hard oh, why you no build your own oh? If you no fit stay, abeg you pack and go, pack and go, pack and go. Eh?